Og so javnaði Víkingur. Og so var 3-0 til Streymoy. So var Selfoss.